Nagira nsabe nyene ko bobandanya bashigikira amatana ari ngaha mu Burundi, surtout ndabashimira mwebwe cyane Isanganiro Award, mubandanye mukomerezaho eka muzorushirizeho kuko urumva iyo mugize abaririmbyi gusa mukabashira hose mu kivunga biragoye gutora burya wagiye arakora cyane hajya iyo uvuze ngo mutore indirimbo imwe canke zibiri canke zitatu ntibiba vyoroshe. Ndabona nibaza ko hoba nk'ama category dufate kinyi akaba nk'iya gospel nakaba ya R&B nakaba ya hip hop. Donc mukaza muri classe atireka tuze turatora umuririmbyi umwe nubwo ibintu by'ubushimwe biba bigoye ariko nyene ukabona yuko umwe wese muri category yiwe yashoye gukora kuko umuririmbyi wese abashaka kumenya ahageze mweka kujya rero kumwana iyo ariko ariga mu ishuri abashaka kumenya resultat yashitseko mukaza muribuka n'aba DJ kuko nabo nyene barakora cyane mukibuka n'aba producer bajya bashoboye kugira ngo ujye ndirimbo imenyekana ko naho umuririmbyi aba yaririmbye bafise uwabimufashije hakaba n'abajya ba videographe donc twese turafise uruhara mu iterambere ry'umuziki hamashimira cyane n'ababandanya bashigikira bantera intege imani bamezagire cyane nimwe mutuma na avance nimwe mutuma mbandanya ngirisha akajyo gukora n'ibindi dushirizaho cyane ego mubandanye gucyo nyene abatari basanze bankurikirana muje ku mbuga zanje Instagram na Facebook nitwa MEILI official eka muje no kuri YouTube channel yanje kuko ngiye kubaha ibindi bintu bishasha mugire subscribe akoze cyane nuko nawe urakoze cyane ariko mukurangiza neza na neza turangirize muri mood muri vibe vyo kwa MEILI kabisa nkuko nyene twari turi kumwe muri kino kiganiro Burundi bariri yes ndabona abana bari buje bahashize turacegeza gushika buce ari kuraraba nibagutirimutse uraba maso gado nibagucemwo mfata wanje uyu no karako nuwe wanje niba nawe utaruba mwitwaje nakundura fatikidaje nakundura fatikidaje let's go yeah nyaruka yes. Abadije bamaze kuwashika nyaruka abadije bamaze kuwashika I wanna make you pam pam pana pam pam pana pam pam pana I wanna make you pam pam pana pam pam pana pam. Wow yes asante cheers thank you so much for having me.